駅行きです。前5両は途中の鴨原止まりです。停車駅は赤羽、浦和、大宮、上尾、桶川、鴻巣、熊谷と熊谷からの各駅です。グリーン車は4号車と5号車です。グリーン車をご利用の際にはグリーン券が必要です。次は赤羽です。This is a Tata Line rapid service Green lights are on number 4 and number 5. Green exit is required. The next station is Akabane JU4. 「
change here for the Keiki Tohoku line and the Saikyo line. The stop after Akabane will be Urawa.次は浦和です。お客様にお願いいたします。車内では携帯電話をマナーモードに設定の上、通話はお控えください。ご協力をお願いいたします。The next station is Urawa JU5. Please set your mobile phone to silent mode and refrain from talking on the phone.
浦和。お出口は右側です。京浜東北線はお乗り換えです。電車とホームの間が空いているところがありますので、足元にご注意ください。浦和の次は大宮に停まります。The next station is Urawa JU5. The doors on the right side will open. Please change here for the Keihun Tohoku line. Please watch your step when you leave the train. The stop after Urawa will be Omiya. 電車は事故防止のためやむを得ず急停車することがありますので、お立ちのお客様はお近くのつり革、手すりにおつかまりください。この電車には優先席があります。優先席を必要とされるお客様がいらっしゃいましたら、席をお譲りください。お客様のご協力をお願いいたします。The next station is Omiya JU7. It may be necessary for the train to stop suddenly to prevent an accident, so please be careful. There are 5 seats in most cars. Please off your seat to those who may need it.
宮線、埼京線、川越線、東武アーバンパークラインとニューシャトルはお乗り換えです。電車とホームの間が空いているところがありますので、足元にご注意ください。大宮の次は上尾に停まります。The next station is Omiya JU7. The doors on the left side will open. Please change here for the Shinkansen, the Utsunomiya Line, the Saikyo Line, the Kawagoe Line, the Tobu Urban Park Line, and the new shuttle. Please watch your step when you leave the train. The stop after Omiya will be Ageo. 53番線まもなく大宮です。出口が左です。私の足も線路にご注意ください。各線入りますか番号が大宮での突入は上尾に停まります。停車駅にご注意ください。まもなく大宮です。